Limo nih. Ayo, melok jugo aku nah. Nah, limo eh. Cuma limo eh. Beuh, banyak nian karet gelang Madon. Iyo, banyak nian punyo Madon. Keren nak Madon. Biaso bae, oi. Paling itu ngumpuli dari bekas beli nasi gemuk sarapan pagi. Dih, iri dengki be kau ni, Pek. Wong bae boleh menang, oh. Ah, udah, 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 udah. Lemak kito usip be lah. Yang kalah pertamo, dio duluan yang nguntal. Eh. Osip. Nah, aku menang, aku terakhir yang nguntal. Osip. Nah, aku dulu yang terakhir, eh. Jeladung, kau duluan yang nguntal. Nah, nyingok nah. Ai, gagal nah. Giliran aku pulok, Nai. Apek, jingok nak pakunyo. Mentang-mentang mato aku sipit, jiko aku dak kejingokan. Kau jingok nah, lemparan Andi Lau. Aduh. Ha, Andi Lau nian Apek ini. Sekarang Apek jingok eh, aku ngelempar. Ai, dak masuk pulo nah. Itulah kowe galak ngati wong. Lewat kowe. Nah, kamu jingok eh. Cak ini caro mainnyo. Kamu jingok ah, kamu. Ah, dak dikit lagi dah, sesep nian. Ming, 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 ming. Aku pulo. Nah, masuk sikok. Aku menang eh. Hah? Boleh apo ngelempar sekali banyak kayak itu, ah? Sekewet kau ni, ah. Baru sekali ni lah pokok main, Pa. Ngomel boleh ngelempar sekali banyak. Mana cayo kau tanyo lah Ibal. Iyo, kawan-kawan. Ak baru inget, boleh cak itu. Aku menang. Kumbek galo karet itu, teko yang kamu lempar tadi.